Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten midi lazournen pour sa Zedi le 26 Oktob. Dan nouvel ozordi, en kour leadership i konmanse pour bann sekreter prensipal e lezot o zofisye dan gouvernman kot Lenstiti Guy Morel ozordi. Departman Tourizm i lans logo zot nouvo brand Sustainable Seychelles oubyen En Sesel Soutenab dan en seremoni kot restoran Wildflower dan Zarden Botanik. Annou vwar bann nouvel an detay. 27 sekreter prensipal e lezot o zofisye dan gouvernman in konmans swiv en kour leadership kot Lenstiti Guy Morel ozordi. Sesel ti siny en lakor avek Lemira Arab Ini an Mars lannen pase pour fasilit sa progranm kot bann partisipan pou swiv kour an personn kot Lenstiti Guy Morel, online, e osi ganny sans al serten vizit Lemira Arab Ini. Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, i dir ki sa progranm i anliny avek sanzman ki gouvernman i oule anmennen dan leadership pei an zeneral. Gouvernman nou'n lans reform e nou le ki gouvernman i vin pli performe. E pour gouvernman pli performe, nou bezwen annan bann leaders ki konnen ki mannyer pour lead. Pa zis lead pour ozordi, me selman ki Sesel nou le vwar dan lefitir. E si nou konnen ki Sesel nou le vwar dan lefitir, i devret en Sesel ki pou annan prosperite pour son citizen, e i vedir ki nou bezwen annan bann polisi, avek bann prosedir, avek bann stratezi ki byen kalkile. So, nou pe konmans sa training ozordi avek prensipalman bann PSs, bann Principal Secretary, akoz se la ki polisi i konmanse, e nou pou aprann ki mannyer nou devret fer bann bon polisi, bann polisi ki sound, e ki letan i pe ganny enplimante, ki mannyer nou pou monitor sa lenplimantasyon pour fer sir ki nou pe ganny sa lenpak ki nou anvi. E nou le sanz kiltir ki nou devlop polisi ki get zis loperasyon ozordi. Nou bezwen regarde kote lemonn pe ale e nou bezwen fer sir ki Sesel i kapab keep up avek sa bann devlopman ki pe arive dan lemonn, me selman en devlopman ki suited for lepep Seselwa. I pa vedir ki si lemonn pe al en landrwa ki nou, nou pa krwar nou devret ale, nou devret zis kopi. Me selman nou bezwen osi bann leaders ki konnen what's good for us e be able pour nou al dan sa direksyon ki nou, konman en sosyete, nou devret ale. Sustainable Seychelles oubyen En Sesel Soutenab i nouvo brand ki Departman Tourizm pou servi pour promouvwar destinasyon Sesel konman en destinasyon touristik. I ti lans nouvo logo sa brand dan en seremoni yer kot restoran Wildflower dan Zarden Botanik. Minis pour Tourizm, Sylvers Radegonde, ti met lanfaz lo proteksyon lanvironnman Sesel anba sa nouvo brand. E Direkter Product Development, Shina Levkovich, in dir ki annan trwa pilye ki pou tenir brand En Sesel Soutenab. I annan en pilye ki konsern sertifikasyon. Mon koz lo li premye akoz li i sa bout ki nou ti konmans fer premye, i kouver sa bout ki nou ti pe fer anba SSTL, ki prezan i pou apel Sustainable Seychelles Certification. E i pou osi tou annan en nouvo bout avek li ki pou kouver recognition process osi tou. So, bann ki annan bann diferan level of kriter ki zot pe meet, zot pou kapab ganny recognized anba either the blue level, the bronze level and the silver level. E sa i reprezant sa trwa level pour zot kapab ariv finalman on the gold level, which is then certification. Dezyenm pillar i sa pillar pour awareness building, eksplik en pe bann dimoun what the benefits of being certified is, ki bann benefits of annan bann sustainable practices, e ki mannyer ou regard sa bann kriter, ki mannyer ou enterpret zot, akoz laplipar letan bann dimoun i war li difisil pour enterpret bann kriter. So, i annan sa bout kote ledikasyon ki nou pou fer ek awareness building. Apre, lot bout, i osi tou, i kouver still en bout ledikasyon, me i pou osi tou kouver sa bout kot i pou involve annan bann resources, so annan bann tools ki dimoun la, konmela letan ou dir ek en dimoun koumsa, kalkil ou carbon footprint, i pa tro konnen ki mannyer pou kalkil sa, i pa ni konnen ki son carbon footprint, i pa konnen tro ki mannyer i pou offset li e ki kantite i pe offset. So, devlop bann tools or make available bann tools ki deza egziste pour zot kapab servi. So, annan en resource platform, ou annan bann lotel ki deza sertifye, ki zot in deza annan sa leksperyans, zot deza annan bann tools ki zot pe servi, zot partaz ek nou, nou met li dan en lespas kot tou lezot dimoun i kapab access. Mersi pour swiv sa enn e pas en bon apremidi.